Tsopano tikupatsirani zimene wayankhula Comrade Mtanyiwa lero pa 12 December. Comrade Mtanyiwa wakambatu zambiri. Comrade Mtanyiwa tatiye timvere lero Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM Khanga Zaora. Pamene tikuthamangira ku nkhomaliro Amalawi mwaswera bwanji chigawo chakumasana kuno. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Taona zimene zachitika ku Kanengo ndipo anthu akuyesa kuzipulumusa munjira zosiyana-siyana. Mafunso Amalawi ali nawo ambiri kunena kuti kodi malo amene aja mmene mmatsegulira kuti mufuna muzikapangako zimene zija munauza azipani zotsutsa kuti mwasegula ofesi ina ku National Food Reserve, malo mmene mmasungiridwa chimanga, malo mmene nthawi zina mukhoza kusungamo fetereza. Lero munakasonkhana kuyika matebulo anu nkunena kuti zimene zija zinali zonena kuti ndizokonza-konza. Nanga nchifukwa chani mwapezeka ma ID akulilongwe okhaokha? Bwanji simukupezeka ma ID akudowa? Bwanji simukupezeka ma ID akusalima kapena kunkhota-kota? Mwagwidwa chiseko chakupanani, kulibe kothawira. Amphaso akweza lamba. Limpopo FM anthu kulozana chala. Ndifuna ndithokoza Amalawi nthawi zina timamvatu zimene mmanena kunena kuti Comrade Mtanyiwa pali zinthu zina zake mukamva kuti pakuti pali zakuti musamathamangire kuulula iyayi, koma muzasina kaye khutu azipani kenako mukasina khutu iwo azithamanga azikagwira. Ndiye mwaona mmene tayisewerera game zulo. Timabwera kuzalengeza anthu aja atafikako kale titasina kale khutu kunena kuti akuluakulu tathamangani pakuti mukaone kuti chikuchitika ndi chani kumene koko. Anyamata ali Limpopo FM athamangiranso kukasungu ku Nguluwe ya Nawambe akaonenso kuti kumene kukodi kukuchitika chani. Zulo tagwira ngakhale akuyesa kuzipulumusa koma palibe chimene chikuchitika. Zonse zijatu ndakhala ndikunena kuti kulibe kubera chisankho anthu simmakhulupirira. Zulo mwakhulupirira anthu angotulukira mwazizizi. Kodi wa polisi akamapita kukagwira okuba amapereka notice kumuzi okuba kuti lero ndibwera ndizakugwire? Ena akuyankhula kuti bwanji simunanene kuti ifeyo tikubwera. Inuyo mukupanga zobera nde otsutsa boma aja akuuzeni kuti tikubwera komweko simuzibisa zinthuzo. Mwaesa Amalawi wopepera. Tinanena kuti this is 2024 si 1964 mwazionatu. Mulibanja atala kadula ndakudusani mutavala trouser yanu yoboka mmaujeni muyoboka mmabondomu, mutavala t-shirt yanu ya black mwina mwa white, mwaika cheni chanu mkhosimu, mulindazi zanu awiri aku State House. Mwandiona ndadusatu pomwepo. Ndefunso ndilonena kuti ineyo ndikanakhala ngati kuti ndinabadwa ngati inuyo wa upandu sindikanatha kukuchosani. Muli pamalo panupo anyamata anu angoima akucheza pamenepo. Nde ndikanakhala kuti ineyo Mtanyiwa moyo wanga uli ngati wanthu enanu lero loba anthu sakanangomva kuti galimoto ina yake yangodusa apa yosadziwika bwino yapanga chakuti. Basop, this is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Amalawi boma la Zingwa ndikuyankhula pano. Boma la Zingwa, boma
likufuna litamanga mawarrant of arrest atuluka kale Samia Sulaiman afuna kuamanga Ben Phiri komanso akufuna kummanga Jolobala. Mawarrant of arrest taona kale atuluka. Chimene chikungu asokoneza ndi parliament session imene ilipoyi ndibwezi anthu atamanga kuteroku akonzeka kunena kuti parliament ikangotha amanga anthu amenewa. Ndofuna ndibwere ku Balaka Police Station. Ku Balaka Police Station kumeneku kuli anthu amene anagwidwa pa 5 September. Ndipo atapita kukaonekera ku mabwalo a milandu anauzidwa zonena kuti ndiosalakwa. Ndi mafuna ndifunse ku polisi anthu achimene mukuasungira ndi chani. Chomvesa ikisoni chonoti anthuwa akuuzidwa kunena kuti tikutuluseni muzipita mmakwanu pakufunika zonoti mpereke ndalama imene ayiperekeyo ya chani pamene iwo apezeka osalakwa. nako kudeza kuboda pa 8 mwezi uno nthawi ya kumasana 2 koloko anagwira anyamata omwe ananyamula chamba cha Moses Kunkuyu. Ndipo atachigwira chamba chimenechi anthuwa anauzidwa zonena kuti asamange wina aliyense dziko lanji limene lili. Ndipo anthu amene anagwira mmodzi mwa anyamata amene anagwidwa mmodzi mwa iwo ndi Thoko Mponda wa zaka 40 wa village Chirombe TA Kapeni ku Blantyre. Ndipo ananyamula chamba pa Fox Bus Logistics. Number plate ya galimoto imeneyi inali MJ10547. Inanyamula mabelo 12 achamba a Moses Kunkuyu. Ndipo apolisi amene anagwira anthu amenewa ndi Sub Inspector Chabira number B0671. Komanso panali Doris Juni namba yake 3148. Ndipo Sergeant Bilali Nderemani namba yake 5901. Ndiponso panali Vivada Muhango nambala yake 4133. Komanso Constable Stanley Msosa nambala yake 8151. Komanso Victoria Matenje nambala yake 4975. ndi Tone Nkanda nambala yake B8202. Apolisi amenewa ndi amene anagwira chamba chimenechi cha Moses Kunkuyu. Nde apolisi muzakhala mboni yathu ngati nkhani ya chamba imeneyi siziwika, chifukwa nkhani tisunga tika m'mafaero boma likubweralo lizatiuza anthu inu munagwira anthu awa ndi chamba, nkhani zake munaziyendesa bwanji. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Columbus Police Station Inspector of Operations Isaac Kamara, komanso Sub Inspector Fanuelo Nkwembe. Anthu amenewa asokoneza polisi, akusokoneza anthu amenewa akusokoneza kukanengo Columbus Police Station kukuchitika zonyasa kumeneku. Ndipo zonyasa zimenezi atenga apolisi amene angoyamba kumene ntchito ndikuatumiza m'masenta. Senta ina ndi imene
ili kuseri, senta ina ndi imene ili kuseri kwa chipatala cha Diang kumene koko. Ndipo pa senta momoti papite anthu awiri a polisi, pa senta atumizapo anthu atatu. Ndikunena pano a polisi sakuyang'anana diso, sakuyang'anana diso labwino iyayi. Ndipo ndizomvetsa chisoni auzidwa kunena kuti akalandira ndalama imene ili pafupifupi 1,020,000 1,020,000 ndalama imene atalandire akamaliza ntchito imeneyi. Ikufunika zonoti agawane hafu ndi mabwana awo. Kodi ntchitoyo mwagwira ndi mabwana kapena agwira ndi apolisi? Apolisi amenewa akawalandira ma 1,020,000 akuyenereka kutenga 500,000 and 510,000 aipereke akuti mabwana akweri apete nawonso apezepo msuzi. Msuzi nde chani? Msuzi mesa ndiwa ndiwo. Amfumu kauma amaitana anthu kupita kunyumba kwawo nkwawo zonoti aliyense azikabweresa chachiphaso. Ndipo aliyense opita kumeneko amampasa 5,000. Zimenezi zikutanthauza kuti chani? Anabero ntalimanja. Zimenezi zikutanthauza chani? Mafumu sokodi nawo ayamba kulemba nawo kaundula. Anabero ntalimanja. Muli bwanji afumu nanseta komanso afumu ndalama kulichenza. Talandira moni wanu wafika nafeso tingoti muli bwanji kumeneko. Kulichenza kuli maofesi awiri a MCP komanso kuli maofesi awiri a UTM. Chikuchitika ndi chani? Pali ofesi ya MCP imene akuyang'anira ndi ana Milongo, nde pali ofesi ina ya MCP akuyang'anira Ababu Kamisa. Chikuchitika ndi chani kulichenza? MCP kukhala ndi maofesi awiri zikuyenda bwino pamenepo? Mwaswera bwanji amayi Joyce Banda. Ine ndimafuna ndikupempheni kunena kuti ngati kuli lamulo kuchipani kwanu loti mukhoza kumchosa munthu, tachosani achivundewa kuli anthu ambirimbiri. Olo ine mukhoza ndisankha okhala vice president wa PP. Ndikuona ngati akukuyendani pasa achivundewa, siku lina muzandikumbukira amayi. Khalani pasi, ganizani mofasa ndikunena kuti kodi chitsogolo cha chipani chanu, chitsogolo cha vice president wa chipani chanu chikhala bwanji? Ine ndikuona ngati ndizosatheka president wa chipani kunena kuti watuluka mu mgwirizano, vice president wake ndikukhala ndikumagwiranso ntchito ndi IMCP. Amalawi mukuziona bwanji zimene zizi?